Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sudirman, NIM 210731112. Saya dari Pendidikan Teknik Otomotif, mata kuliah Listrik Elektronika, dosen pembimbing Ibu Irma Yulia Basri. Pada pertemuan ini saya ingin membuat tugas rangkaian pengaman pada motor bed dan alat dan bahannya berupa kabel, saklar, relay, dan membuat pengaman motor bed dari. Baiklah, untuk tidak memperpanjang waktu, kita lanjut dengan pembongkaran dan pemasangannya. Pertama, kita buka bodi bagian samping terlebih dahulu untuk memudahkan pemasangan merangkai kabelnya. Setelah terbuka, kita masukkan kabel ke dalam jok, terserah bagaimana yang diinginkan. Di sini saya gunakan stop kontak on off-nya agar kita buka terlebih dahulu kabelnya. Saya menggunakan gunting karena hanya tang potong. Dan sambungkan kepada switch kontaknya. Kita gunakan lakban sebagai pengaman agar tidak terjadi konsleting. Setelah tersambung, hasil seperti ini terjadi. Kita buka dulu soket bagian lampu ini agar tidak mengganggu pekerjaan. Jalur kabelnya saya sembunyikan di dalam bagian bodi ini agar tidak terganggu dengan barang lain. Tapi jalurnya disembunyikan di dalam bodi tersebut. Dan di sini terdapat dua kabel. Kita buka terlebih dahulu agar senang menyambungkannya.
Setelah tersambung, mari kita coba dulu terlebih dahulu untuk memasang. Ini kita off-kan dulu, kunci kontak kita hidupkan, otomatis klakson belum berbunyi. Kita matikan dan kita on-kan ini dan kita hidupkan kunci kontak, hasilnya berbunyi sendiri. Dan kita matikan lagi, tidak berbunyi. Oke, kita rapikan terlebih dahulu agar terlihat bagus dan aman. Siap kita memasangnya, kita pasang kembali agar rapi jadi hasilnya. Bagian ini terserah mau ditaruhkan pada bagian mana tombolnya, agar saya meletakkan sini agar tidak terganggu pada bagian manapun dan terlihat lebih rapi. Oke, coba dulu. Ini switchnya masih off, kunci kontak masih off. Kita hidupkan, belum berbunyi, dan kita on kan, kunci kontak kita off, masih belum berbunyi. Kita on kan, dia berbunyi. Ini saya simpan di sini agar pada saat ditinggalkan motor ini saya on kan, agar motor ini tetap aman pada saat orang lain ingin membukanya. Pada saat kunci kontak di on kan, motornya akan berbunyi. Dan sekian dari saya untuk menyelesaikan tugas mata kuliah listrik elektronika ini yang judulnya pengaman motor. Saya akhiri, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.